dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Tibuok ni Tina. Kabisado dagiti kalugaranda ni Tina ubing tanay dumduma ti kinaturad na. Kadakwada a babae nga agkakalugaran. Naidumduma ni Tina. Gapo tapagaayat na dagiti ulag. Kat kabailan na pay nga iggaman dagitoy. Kanayon abagbagaan dagiti naganak na ni Tina, taammuda a delikado ti araramiden na, nga agigam iti karasaan. Ngam saan latta a maikat ni Tina, ti agbalin, anasidag, kadagiti ulag. Iti maysa nga aldaw, ken Allah, kaslakit din makiay-ayam ka kanya ka. Tina, anya ayat eh. Ay na anak ko! Apay nga nga damanin igam mo nga ulag. Di ka danag, nanang. Di nakadangran daytoy. Nasingpet daytoy. Anak ko, pang-asim. Iyadayom day taulag. Mabutangag. O sige, mabit lang nga rod. Taipan kun iti adayo daytoy nga ulag. Jak mammet ammo. Nagadumet adingwen wano ayop ti mabalin na nga aramida na tarakan. Ngam apay nga ulag pay lang mo tinapili ti anak ta. Mas daawak nga rod desto. Kabutang payan dagiti katauban na ti anak ta. Danda ni awanen ti makisiningad kan kuhan na katauban na. Takasano, kat pasigmat nga ulag ti umas asidag kan kuhan na. Ay, bakit? Makapadaan naglakay. Ang mga noan niya akit di ti mapasamag. Mabutbutangak. Ala, bayam. Kasaritak to ni Tina. Bareng numabawing ko iti kasde nga ramid na. Napalalo ti buteng dagiti dadakkel mo kanyak. Ken kadagiti kas kanyak. Tina. Saan da ngamin nga amo ana iduma ka nga ulag? Tama ka sa uka. Si kalaeng ti makaammo iti dayta. Si kalaeng ti makaawat kanyak, Tina. Saan dagiti dadakkel mo? Wano asino man. Ngam, apay ka di ama ka sa uka, Venusa. Gapo, tasyak ti inkantada dagiti ulag. Addapan nakabalin ko. Kastagayam. Ngam, talaga ka di asaan adangran dagiti ulag akasken ka dagiti dadakkel ko? Kan dagiti umasidag kanyak ngam ammo? Saan? Tabilbilinak ida. Agyaman na karod no kasta, Venusa. Awan ti anyaman na, Tina. Kat agyaman akmat. Tasaan ka anaranggas kadagiti ulag akas kanyak. Saan nakas kadagiti daduma at tao. Apat patayan da kami. Talaga akursunadak ni Tina, Cardo. Anya kamutin lang do. Nagadua babae dito yung lugar tayo. Ngam dahi jay paimit awirdo ti kursunadam. Anya awirdo ti bagbagam? Na. Apay, di mo amo arena dagiti ulag dahi jay atina. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kat no kabaalan na atiliwan dagiti ulag wanoy ayaman. Kat saan da atok kawan. Anya? Dahi tati agpaiso. Kabutang minto pa'y nga asit ganda dya atina. Ay, nakabutbutang nga ta. Jakla kabutang dahi dya atina, pare. Talaga akursunadak. Anak ko, anyaya ti mapaspasamakan ka. Apay nga adda na idumduma akabaalam.
No may papan iti kabaelak nga agigam iti ulag ti dakdakamatan nyo. Jakmat masungbatan dayta, tatang. Ay, Tina anak ko. Ngam di kagdanag, tatang. Tanasisimpot dagiti gagayem ko nga ulag. Uray pay, ulig latta dagijay anak ko. Ang mga nukalat at ukawan na ka, kat maisagmak ka pay. Saan, tatang? Patsanak ko ma. Saan na ka maisagmak? Kan oray da kayo. Uray dagiti makamam mo kanyak. Nasisingpot nga min dagiti gagayem ko nga ulag. Naimbag nga oras yo, nana. Ha? Ni, sino ka, Barok? Siyak ni Lando, nana. Gayem ko ni Tina nga anak yo. Kasta ka di. Ay na, italaang nga adda tinaamamok agayem di anak ko. Kadno kabutong dagiti kalugaran mi nga asit ganti anak ko. Gaputa sa bali nga min dagiti gagayem na. Sa anak amabotang ka ni Tina, nana. Ay na, nagsaya atin no kasta. Maragsa ka nakmait, takayat nakagayam ti anak yo, nana. Kidawag kumakan ka, Venusa. Ano mabalin? Saan kayon amasansan nga agpakita kan umasidag kanya? Apay, Tina. Di na kamin kayat agayam. Saan nga iti kasta? Aggagayam tayo lata. Ngam, liklikan nyo kumanti umasidag kanya. No adda sa bali ang makakita. Maawatan ka, Tina. Sapay la kuma, tasan ngagsakit tinagam mo, Venusa. Apay kumamat ngay. Agyaman nak ha? Makaamukan ka dagiti daduma pay nga ulag agagayam ko. Sikan ti mangibaga kadakwada. Wan, Tina. Di ka agdanag. Asino di kasarsarita ti anak ta lalaki di tarubayan? Nilando, gayem na. Ne, itaman pay nga damang sarungkar kan ko na agayem na dito'y balay. Wan lakay. Ngamin, normalan ti biyag ni Tina. Anya ti kayat masawan? Di mo ka di madlaw. Awanin ti makit-kita tanga ulag iti arubayan. Saan akas iti sigod adanda ni minuminuto nga daulag nga umas asidag kan kwa na. Hagpaiswan niya. Iso ang maragrag sa kanaklakay. Tagbalbalinan anormal ti panagbiag ti anak ta. Ay, uray sakmat abakad. Maragsakan ak iti dayta. Bilibak kun ka Lando Nasingid ka ni Tina, kandag iti dadakkel na. Kunak tumot nga minggin ka. Siyak, paiti ko na. Ha? Iti mabait, gunudek to ni Tina. Anya? Wen, kalpasan na. Umadayaw akon. Pumanaw akon dito'y alugar. Kunak mo kurso na, Adam. Apaya di mo asawaan. Ti kunak, kurso na daklaan. Jak imbaga nga asawa. Desto, agring ka. Desto. Abay, abakad. Sino ka? Anya dara. Kasla, ada na nga ko. Kukuha kang Tina. Lando, ayop ka! Anya di! Ikagikis. Awanan ti maramidam. Di ka... Anya ti mabasbasamakin ka! Apay nagbaling nga ulag na kitibok mo! Tukaman ako! Aglablabuta bon ti bibig ni Lando na idasa iti datar. Madlaw akas lang na sa bidungan. Dananang katatan, mabanag iti ayanda. Ayop gayam day chay alando. Managdakdakas matgayam. Nana, Naimbaglakit din ta sana nagbaligyan ng ramaskan ka anak ko. adda nakaskas daaw ang napasamak, nanang.
Inarayat na kadagiti ulag. Saan ka di? Pudno day nanang. Ngam saan adagiti gagangay nga ulag makikita yung nga umasasidag kanyak tinangtok ka o kankwana. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Nangag ko, nanang. Insawang na ang nagbalin nga ulag dagiti buok ko. Anya? Day tati agpayso. Uray anya ditan tinapasamak anak ko. Tinapatagkat saan ang nagbaligi ti awanan bain. Aramid ko dayjay, Tina. Sapay ko tadinak kagura. Apay ko maakagura ka, Venusa. Kat no saan aga po iti naramid mo. Nalabit ana isagmakak kuman iti dayjay alando. Amok nga do ti mabutang kan ka. Nang runa, no makita da nga agbalin nga ulag dagiti buok mo. Ngam dakkel ti may tulong mo kadagiti agkasapulan. Impayan ka iti kasta kita ti kabalan. Tasika ti tumulong kadagiti may dadanas. Venusa? Tunggal at dagpagad ka nagkasapulan iti tulong. Agbalin nga ulag dagiti buok mo. Kat may kan ka iti na itumduma akinapigsa. Tapno makatulong ka. Mayat ka kade. Mayatak, Venusa. Saan abalin akabutang dak no makita dak? Tinapatag kat makatulong ak. Agyaman ak, Tina. Babaan man laeng kan ka. May danon kadagiti mortal. Asaan arumbang akabutang dakiti ulag. Tauray kastoy kami laeng. Makatulong kami mat. Awagan da kanto iti Valentina. Kat namnamaek ti karim. Atulongam dagiti agkasapulan iti tulong. Imanugot ni Tina iti kondisyon ti gayem na nga ulag ubing tapno makatulong. Manipod nga rod idin tunggal adda ti maidadanas, wano agkasapulan iti tulong, kontra kadagiti managdakdakas. Agparangmet ni Valentina, nga ibagbaga ti kaadwan, nga iso ti reyna, dagiti ulag, gapo tapasig, nga ulag ti buok na. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing.
Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.